Apakah Anda atau keluarga Anda sering mengalami batuk yang mengganggu? Batuk kronis dapat mengganggu aktivitas sehari-hari dan kenyamanan tidur Anda. Kini, ada solusi alami dan efektif untuk meredakan batuk kronis Anda. Susu Etasaha. Susu Etasaha adalah kombinasi unik dari susu kambing Etawa dan bahan-bahan herbal alami seperti jahe, kayu manis, daun senggugu, dan cakar ayam. Semua bahan ini bekerja sinergis untuk meredakan batuk dan memperkuat sistem kekebalan tubuh. Susu Etasaha mudah disiapkan dan dapat dinikmati oleh seluruh keluarga. Minumlah 2 hingga 3 kali sehari untuk hasil optimal. Jangan biarkan batuk mengganggu hidup Anda. Sembuhkan batuk Anda dengan cara alami dan efektif bersama susu Etasaha. Susu Etasaha, solusi alami untuk batuk kronis dan kesehatan pernapasan yang lebih baik.